Hai teman-teman, kembali lagi bersama saya di YouTube ini, yakni di YouTube channel Rapicom. Dalam video kali ini kita akan membongkar pasang PC, yakni PC Lenovo, ya merek Lenovo tipe F0E6. Jadi pertama-tama kita buka terlebih dahulu ini gagang PC-nya dengan menggunakan baut. Nah guys, Kita buka tampilannya saja seperti ini. itu Lalu tampilan. kita akan membahas. Selanjutnya kita balik. Nah, di belakangnya ini terdapat obeng. Nah, itu kita buka juga menggunakan bautnya. Lalu kita Nah, buka jadi dulu ini terlebih di dahulu ya guys. setiap sisi PC-nya itu, Dia nampak kesini baik berhenti. samping, depan, belakang, semuanya itu ada bautnya. Jadi kita buka menggunakan obeng. Nah, setelah dibuka baut-bautnya, kemudian sediakan seperti kertas seperti yang ada dalam video atau kartu. Ini untuk membuka layarnya, sisi setiap layarnya. Nah, dalam membuka ini kita memang harus benar-benar yang sudah terampil ya, karena salah sedikit nanti bakal menyebabkan kerusakan atau menimbulkan pecahnya layar. Jadi memang harus sudah serba ekstra hati-hati. Jadi keterampilan juga dibutuhkan untuk membuka layar pada PC ini. Nah, nanti setelah semuanya telah terbuka, tinggal kita pisahkan saja dua bagian ini seperti yang ada di dalam video, teman-teman bisa lihat. Nah, ini sudah terbuka tadi. Lalu kita balikkan. Nah, inilah dia komponen-komponen yang terdapat di dalam PC. Nah, ini kita buka saja. Nah, setelah dibuka maka dia akan nampaklah di situ motherboardnya. Nah, pada motherboard ini juga terdapat beberapa komponen-komponen yang melekat pada motherboardnya. Nah, setelah itu di sini kita lepaskan RAM-nya dari slot RAM-nya. Jangan rusak layar. Cuman ini requestnya ada di dalam ini prosesornya. Nah, kemudian yang kotak yang ditunjukkan seperti yang dalam video itu prosesornya. Ini pendinginnya di sini. Namanya heatsink. Nah, setelah kita lepas tadi kemudian kita sudah mempelajari bagian-bagian di dalam. Lanjut kita pasang lagi. Jadi nanti pada saat nanti hard disk, ini dia. Jadi ini pasang hard disk sini tadi ya kan? Ini kan? Ini begini kan? Iya, Pak. Nah, ini slotnya. Oke, ini dia slotnya. Nah, yang ini untuk LCD-nya. Ini. Inilah kabel fleksibel untuk LCD-nya. Ini kabel fleksibel untuk hard disk-nya. Ya kan? Nah, ini kabel fleksibel untuk ke apa? DVD-nya. Ini kan DVD. Inilah dia, hubungi ke sini. Yang ini namanya WiFi. Ini namanya baterai CMOS. Nah, ini AC adapter. Ini LAN, HDMI, USB. Nah, di sini ada juga USB lagi. Di sini untuk slot memori. Ya, ini slot RAM. Ini prosesornya. Ya. Nah, yang ini nampak, ini untuk kamera. Kameranya. Nah, kemudian setelah kita selesai, lanjut kita pasang lagi seperti awal tadi ya teman-teman. Kita coba. Cuman rakit CPU 10 kali lipat lebih gampang daripada
bongkar pasang ini. Harus hati-hati. Kita pasang setiap casingnya. Jangan lupa untuk memasangkan bautnya, karena kalau nggak dibaut nanti dia akan ucal. Harus hati-hati, betul-betul ekstra hati-hati, nggak main-main. Karena 700-an hanya layar doang. Mesti ekstra hati-hati. Dan perhatikan pada saat kalian bongkar pasang, baut jangan berlebih. Lanjut, kita obeng. Kita pasang bautnya, jangan sampai ada baut yang tertinggal. Nah, selanjutnya kita pasang speakernya. Pasanglah dengan benar dan baik. Nah, pasang keseluruhan dengan baik dan benar. Lanjut tahap terakhir untuk memasang casingnya ini. Jadi kita baut saja lagi kembali menggunakan obeng. Jangan lupa layarnya untuk ditekan-tekan seperti yang ada dalam video untuk merapatkan PC-nya itu ya, layarnya itu. Juga di situ kita harus hati-hati karena nanti itu rawan bakal rusak atau pecah, jadi harus serba ekstra hati-hati. Kemudian yang terakhir kita pasang gagangnya ini, kita baut. Harus kuat membautnya ya, karena nanti kalau nggak kuat atau ada yang kurang bakal lepas. Karena kan itu gagang dari komputer PC-nya. Itulah yang menopang PC-nya. Jadi kita harus pasang dengan benar. Setelah diobeng, kemudian lanjut pasang penutup gagangnya. Nah, teman-teman, jadi demikianlah cara bongkar pasang PC. Semoga video ini dapat berguna bagi kamu, dan sampai jumpa di video yang selanjutnya.